Swrwk swrwk ya kho. Kapmani swrwk swrwk ya kho. Kapmani ban bai thaka. Abswk khe bo Kaitorno saka. Tei bo tamwi saka, "Nini mokolo je je kaham khaina nangmani, nini mokolni jukgo wngwi ang prithibi sakao ani life no rwkha, nwng abo khe uansuknai." Hallelujah. Uansuknai tamo? Tamo swrwngnai? To tongkha no. Kaitorni mokolo ang jukgo wngnani hinwi samung de khlaikha nwng? Kaitorni jukgo eligible wngkha nwng Kaitorni borok wngna bagwi. Sadharon ekta nobar bai se nwng klai thango. Sadharon ekta Kali pujani ha bai se bwkha uriwi thango. Lokhi pujani ha bai se nwng wngo thango. Kaitor thani nwng jukgo khaini tongkha. Sara jibon nini ways, nini lama, tamo lama, bo lama ang bono buji maya. Nini samung khaimani. Hallelujah. Amen. Nini samung khaimani abo Kaitorni jukgo bai. Nini uansukmani, sabrum brum je uansuk tongmani, nini je kok samani, nini je babimani, nini je yak, nini je uansukmani, aborok Kaitor jukgo dengjak khna, Hiskia jukgo Kaitor. Haini bagwi tei 15 bosor Kaitor bono khairokha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kaitor bono khairokha. Yes. Khairokha. First tamo wngkha Kaitor khairokha. Tei kaisa khai, kaisa hamari yapharkha. Yes. 15 bosor nwng tei tongdi. Yapharkha. Hallelujah. Amen. Jisuno hamari di. Thwinani, a salono thwinani, a dinono thwinani, a masano thwinani, Kaitor khairokha ba, Kaitorni chuknohani hoite tei 15 bosor Hiskia nwng tei 15 bosor bachikha. Hallelujah. Amen. Thwng tongmani 15 bosor. Thwng tongmani 15 bosor. Aswk bisi 15 bosor, 140 bosor thwng tongma da? Yok kaham khai tongmani bagwi, yok tekto manwi tongphuru phano Kaitorno bisas khai tongkha. Haini bagwi Kaitor bono tei 140 years, 140 bosor yukno bo gift rwkha. Hallelujah. Amen. Nono ta, nwng tamo mannani nang? Nwng tamo mannani nang Kaitorni torof theke aboni ni? Hallelujah. Amen. Kaitorni khairokmano manna nai di. Bahai khe mannai? Uttor sidi. Nwng sabrum brum jukgo de. Hallelujah. Jisuni ni bisingo to tong. Je borok Jisuni bisingo tongo, a borok thokok ya. Je borok Jisuni bisingo tongo, a borok saliya. Je borok Jisuni bisingo tongo, a borok hamya khlai de mano, karon tangwi swngcharno hamjakma thake ang Jisuno se hamjago. Ang Jisu chini thani de tongkha. O mol wngkha a mol ya. Jisu already phai paikha. O mol wngkha a mol ya, nasingmani mol ya, Jisu nasingwi paikha bo. Tabuk chwng Jisu bai tongmani mol se. Kwthang tongsani Jisuno romwi tongnai. Ang thwina le thwino thathang ya saimaya, ang Jisuno romjak. Hai khe ang tei sumsok khlai. Ang Jisuno romkha, ang Jisuni kok bai tongnai. Hallelujah. Ang Jisuni dagima bai tongnai. Jisu je ano chamung rio, ang abo bai tongnai. Jesus 40 din okhoi phano bohok bini kwrwikha sarinda hai wngwi thangkha okhoimani. Hai phano Kaitor bono sao borok ruti bai thangya. Kaitorni kokthai bai se thang. Hallelujah. Amen. Saitan bono check up, check khlai phano, bono test khlai phano, bo chaliya. Yakhe fresh ruti, pure ruti, swngcharni jotto ruti kaham, bo judi sakai ruti wngwi thani hwnkhe a pathor wng thango. Bo abono thaniya. Ta thani nwngbo, angbo ta thani, ang Jisuno se tongthok tongo. Hallelujah. Amen. Jisuno twi se ang tongnani nangano. Gwnang wngna, kwrwi wngna, dukho, kosto, mwchaya, manwngya, sak kuphur, kosom, nothing. Kaitor ano oro. Hallelujah. Amen. Kaitor ano o swngcharo rohorkha. Ang Kaitorno manphaikha. Ang khusi khe Kaitorno seba khainai. Aboni bagwi Romni chapter 12, verse 1 and 2. Kwthangwi no norok Kaitor thani yak barokdi. Hallelujah. Kwthangwi no Kaitor thani barok di. Puntok ratharwi barokma hai kwthangwi no Kaitor thani norok barok di. Bai khe baroknai? Bai khe baroknai? Khristian wngkha bla barokjakno? No! Emon sal phai tongo Khristian no Kaitor maya nangmani sakhe non Khristian no phano Kaitor maya nangano. Bible aboni bagwi swijak tongo. Aboni bagwi sajak tongo. A salo, a rani no maya nangano Israel rokni thakya. Karon tangwi nwng Jisu no mankha. Aswk rangchak bai ruphai bai sunani kwrwi aswk kaham manwi no mankha. Nwng abono kaham khe tongna rwngya da? Tangwi Bible saba? Tangwi Bible sa? Swi no manwi kaham ta ridi hinwi. Bible swi no de saba? Swi hinwi Bible je samani borok hamya no si, borok hamya hin saliya, swi hinwi saka. Borok hamya wngthani Kaitor kokthai no ta ridi. Ri bo hai hai nwngo. Ri bo hai hai hingsa wngo. Ri tongma hai hai khogo. Kuno change kwrwi. Aboni bagwi ang hinde, ang swi ya, ang Kaitorni borok. Hallelujah. Amen. Ang Kaitorni borok, Philippi 3:20, ang Jisu Khristoni borok.